Welcome to Borail News. 11 days long Judima Festival Gunjung edition concluded. 11 days long first Gunjung edition of Judima Festival concluded at Gunjung village, around 30 kilometers from district headquarter Haflong on The festival was jointly organized by the North Cachar Hills Autonomous Council, Gunjung Constituency, and Youth Association for Development and Empowerment. Earlier, on December 18, North Cachar Hills Autonomous Council CEM Debolal Gorlosa formally kick-started the festival, and on the closing day, North Cachar Hills Autonomous Council EM Biswajit Daulagupu graced the program as chief guest along with other guests of honors, Uttam Bathari, founding member of Judima Festival, North Cachar Hills Autonomous Council MAC Monjit Naiding, Gunjung Constituency MAC Nojit Kemprai. Jing first khna jenba Gunjung ha Judima Festival jama thi. Oba jing ili short time ha khna kha. O jing 1 month bo jaya, mane 24 days lai sining jing khna ba do. Olba jing gamang ba bili khlai salai phuma baodada. Ar bubo Judima Festival bo 10 days ni siko. Ang jing dusu si salaiba nisaba, ibu fifth edition, oba ha jing 3 days sing salaiba khna ba, thikhabo duha su jing la 10 days salai man thiba, oba jing bo gamang lai la kha do, bidi ili 10 days jing kham phuma, ar jing malarao muji jing stall la kham mane thiba, Judima ne, oba jing bidi nalai 10 days kham phuma baoba, thikhabo jing uli ning lailang kha, nalai bo hamsi ning jing phailai kha, ode hambo duha su sila dini ending jadu, closing ceremony, oba ha hamsi ning thangkha, hamsi ning janang baodu, ibu bo lailang nang baodu, sgang abo jing hamsi ning khlai phaikha, hausibo dusu sila nam jalaibo nam jalaiya, hamsi jing mojang si ning khlai nang, duha hora su sila uli baodu go. Speaking on the occasion, each guest in their speech appreciated the organizer and hoped for more tourists to visit Dima Hasao through the festival. On the day, Dimasa traditional dance and other different tribal community have showcased their colorful traditional dance, apart from stalls of various crafts and ethnic food. The festival is organized mainly to explore the vast tourism and rich cultural heritage of the Dima Hasao district. Ode last ha. Various adventure events like Boreal Mountain trekking to Assam highest peak Mount Tumjang, sightseeing, zip lining, rock climbing, etc. were also seen throughout the festival, which was organized by Dima Hasao Adventure Association. Duha female category ni khe yaopham. Jin dakhnani answer o ili blaidu go. Khayarao sikhe hamjaoma kha. Bokhe dugri khe remhiba uli thiyaba dongba. Boha nisi nadini uli saosi bak jarada khai phairada nabani nisi bokhe jilayaba thibaha ang saojang bo dugri khe ladada jidada nadi khlaima. Obani jing buthu jang phaidada, ebo khe jing jar ronjilai khase thaoba uli thiyaba graothai le ning ang dini era bo masi bo khailaiba bo incident jaba thidu sere first jaba. Ula gabang ning sgang haning sobai kha motsu. Thikhabo, prabai ha joni donglabane, na saba thibade, ani lugurao sobai kho, nisi khe jonba thibane. Bo competition khlaiba habo lugurao khe jonba thiyaba graothai, bilai majang du bo graothai. Jing buthu jang thangkha thikhase, thanglaikha thikhase, soilaikha thikhase. Khrip jinis bo khaja sijaba, mojang sijaba. Urilai ning nisi khrip bo jurubani, nisi khrip bo phailaibani, ebo mel bo ulining mojang sijakha, ebo festival bo jakha. Daning daning bo ulining jalangnang thi ang asa jadu. Ilining jini rajini, jini bo community spirit thiyaba khe jing baosi buthu jang dang smaima, ji smaima, maigo smailaima, bo spirit khe jing nalai bo dengnang thi je ang asa jaladu, ode jang ang khrip nebo. Judima festival salaiba, ora bo hamsining dibu dibi, phaila ang bo gamangba, gamang dada, jene thene salaikha, salai dada, jini era Gunjung circle ni khrip, ebo nolai khon ni subung miya masainjik khrawan sa khrip jurulai dada, mojang siklai dada, nokha sainji lailang makha, jini hor si sningkha, ang asa jadu jini hor sibo hamsiklai dada lailang nang, jehe, ar ebo nokha sainji salaiba ha, ele hamsiklai dada, mojang siklai, era bisliba jini naorai phaiba, khra gaba hamsi yawai dada phunubani, khra gaba mojang siklai dada, eraha jibai dada, balai balai lai jini eraha mai balai lai, jiri hiling re khrip bo, haiphubani khra nabo hamjaoma khasaoma, ar jini eraha program salaiyaba, ang nubalai thla, thikhala, ang mithibalai thla angla, hamsining hamjaolakha, success bo jajaolakha, era paragliding opening khlaikha, eraha first Assam ha ning khom se, eraha jing duha paragliding opening khlai dada, salai dada. Ebo training riyarao bo hamsining hausi khuja muja jaya dada. Ning lailaiya dada, ning hamsining training bo laikha, ar training slingyarao bo, training layarao bo, hausi gini lamsi bo, haujang birphu laphiyarao, bir laphiyarao bo dongnaikha miya, birba bo phununaiba. Ar gibin gibin eraha, jing ebo Gunjung circle ni subung buthu nuba giriyaba, bo zip lining, bo rock climbing khlaiyaba buthu khebo. Era phunuba, bo zip lining khlaiyaba buthu khe la ang era permanent ning khlai rimane bisar khlaidu. Khna bale thikhala ang la nuphaiyakha, sa khraorao bo khrip bo, bo zip lining ha kayarao bo dongkha, khrip bo khajaba. Ar khrip rajirao khe ang gedema saimli bublini ang sgang thaoha hamjaoma khasaoma yaophada ladu, odehe ang khe ebo jini closing ceremony ni time ha phin lungphin dada ile mojang siklai da nisi jang goron laiba maiban ar hamjaoma khasaoma yaopha ladu kho. Thikhala rajirao jini Gunjung haphai ni khrip subung tharmaidu, jini Gunjung haphai ha sainji damsi ebo Judima festival salai dada thangban ha hamjang siklai da laiban khlai dahi jinin basain ha subung hausi Assam ni jathing ba bajini jathing eraha ebo haphai khe Dima Hasao khe mithiyarao sila Gunjung haphai para ha tharmaiya eba hausi girikha. Hausi, hausin bukhuha ebo hathop baji mphang jathing, ebo haphain jathing, khrip bo Gunjung ha jingla nali lama khe sin thangba phaiba, thikhabo ili susi tourist ni khlai dada, ili susi Dima Hasao jaga mojang ni dong, jing duha se tharmaiba thisu. Buliyaba jinis khe mojang si khlai da phunurimani bol jang, khrip jang, khurang jang, juruyaba gedema erani local MAC, ani lugu Nujit Kemprai, ode Dr. Uttam Bathari, ode gedemajik Abhinandita Gorlosa, odehe ebo khrip salaiyarao khe bonsine majang si khlaida rajirao phinsi yaopha khrop dada, bonsine hamjaoma khasaoma yaopha man khlaida ani gedema bang khainsu ladu rajirao. Ebo program khe khna jenba ha, Jujuma festival daglai de Gunjung ha jamane thi khnaba de ang khna jenba ha, laisi khe lanai ang sainsi saingin sining janai du baoba. Thikhade na program khe laisi khe naiba la sainji jadu, ulba gamangba. Yo, daglai la sainji se. Ebo nadi gaja janang, ebo sainji ha, ebo program la baoba. Thikhabo, ebo sainji, ebo program majang sisi ning nisi salai lekha, salaiyarao bo khalaobi. Jarni gibin gibin busini gibin khusi bo dong lanaiba, khrip bo gibin gibin khusi dangyarao. Herba Guwahati ha dongba, herba Brabe dongba, herba Haflong ha dongba, gibin gibin khrip bo dongyarao thikhabo. Jarni, jajini, nangjaoma, mithima khe, malaini, jarni, jajini jinis khe, malaini, mithirimani khlaihi, nangjaobani khlaihi, busi ebo program khe salaikha, hemsini hamkha, angbo hemsin khusi jalakha. Ebo Jujuma festival khe daglai ili majang sisi khlaihi salaibani khlaihi. Ar ebo jini, ebo Jujuma khe se thima se thikhala, jing Dimasarao la, hamjaoyarao la ju khe la hambo hamjaoya naidu. Ar hemsi thima, mane, thima se thikhala, era hamyabo dong, hambabo dong, ju ha la. Thikhabo jing la, jing Dimasarao la sgang gada masang, sangsai joba masang ju ji khe la jing yawai phaiba, hajaiba masang thiba, susi dubo yawai dukho, sgang gada masang jing yawai yaba khe. Bo khe ning bao dada, bisar khlai dada, bosi ili program khe bo ebo salai lekha, bosi maithai phrunglai ning, daglai jang maithai bri maithai wa janaikha. Ar agasi ebo program salai jenba ha, ebo Yadem ni chairman, president janaidu, gedema Subol Maibangsa, Dr. Subol Maibangsa, bo ang khe sainthiba, ang singba do, ulba bo sainthiba, de, Jujuma ni khlai la bede bede nadi gaja khlaidu thi, thiba ha, GI tag ni khlai singba ha, bo GI tag ni khlai apply khlai dengdu, bo Covid jaya khade maikha mu thi, thiba. Du ba himslawe daden mainang thi, thidu. Thikhala himsin hamba grao, jini ebo GI tag maidu se thikhala, bede thikhala malai mairong ni ladu, malai morsai ni ladu, gibin gibin jinis dongyaba, khrip jani jani hathana, bo khe bosi ladu. Daglai jini Gunjung raji, Gunjung haphai ha, Judima festival thida, rajirao, musi khalibo jini sainlini program khe suru khlaima kha. Salaiba giri. First ha nisine daglai ni, daglai ni 2020 Gunjung haphai ni Judima festival khe salaiba. Ode jini gedema jayaba, Nujit Kemprai. Ar ode ebo Nandita Gorlo, ode ebo Othum Bathari, busibo jiru phaiba, busi jiru phaiba laihi, busi rang ri khe jiru kha, dangthai jide khe sling ri kha. Ode jini Gunjung rajini, Gunjung haphai ni nagarao, malarao, hemsi khalaohi, busi saojang, khajang, mujang, busi saonang man laihi, Judima festival khe, nokha sainjra phura khlaihi, hamsisi rajirao, yaopha group dada welcome khlailai de. Mujang sisi khlaihi, Judima festival khe nokha sainjra khalaohi, dini mujang sisi khlaihi, dang dada, duha susi lairidu. Ode angbo, Gunjung haphai, Gunjung rajini gaonbura jai dongba, elei janang, elei hamri phunang iya. Asaba program khe jenba, baohi dongba, jarni jajini, madairao jiruban laihi, damyaba susi mujangba, asaba program bo, buni khlai jing opening khlaiba, jini kham dong damyaba jang. Rajirao, hamjaodu na hamjaoya? Bumu jalangkha. Ode ansarao, dangyarao, rajirao, business kha phaikha, khram dubu dangyarao bo, hemsining khajang mujang dang dada, haphai khe mujang sisi khlaihi, jing phlai rikha, debo, dabai dabai ni, haba habo jing, duhatha hamdao dada dangnangkho, jinangkho baohi, jing duhabo phlaihi ning, jini hamba khusi khe jing danghin dong. Ode ebo khe jing hamba khusi, malaini basani, malaini bisini, haphai gibini, jibu gibini jing majang sisi khlaihi, adu phaidada, phaiba maithiyabo jing hamba khusi khe danghira jing ar phunu nangkho thida ani graothai khe elei jang jamani ladu, juthai. Acha, to today is the closing night of the Judima festival. So it has been already almost 10 days. So today we will be closing the Judima festival with cultural items and bands coming from different parts of the country. So we are really delighted to host this Judima festival, fifth edition of Judima festival. So it's very nice. We have first ever hosted this kind of festival in Gunjung. This is the first time. So it's a joy for us, and it will be continuing for another couple of years more. So I'm very excited with this festival, and very good luck to all the people coming tonight for this closing ceremony. Thank you. Local youth Abhijit Haflongbar, while in an interaction with media persons, said that they are overwhelmed to host such beautiful festival in their village. He also said that many tourists from different parts of the country has visited the district and has been attracted through the festival. He added that in future they are planning to upgrade the festival by bringing more celebrity artists, seeing the recent enthusiasm. ये एक्सपीरियंस तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस हुआ, टायर्डसम भी हुआ, फिर हम लोग को हैप्पी भी हुआ, फिर हम लोग को बहुत एक्सपीरियंस भी मिला, बहुत सीखने भी मिला। So as a whole, this is a program which really is a very beautiful one at the end. So today, 28th, this is closing ceremony at 10th day today. So probably the people have enjoyed this Judima festival from the opening to the closing. And the show is ours. So I hope everybody will enjoy the show, the songs, the bands, the wine, the Judima. And ये 10 दिन हम लोग इसलिए खुशी हुआ क्योंकि, like, without any kind of problem, any kind of fights, any kind of difficulties, we passed through this 10 days festival. ये जुडिमा फेस्टिवल इस साल हुआ पहली बार, फिफ्थ एडिशन पर गुंजुंग का, ये गुंजुंग एडिशन बोल रहे हैं हम लोग। ये शायद हम लोग गाँव वाला लोग को देख के, उन लोग का यहाँ में जो है, उन लोग को देख के शायद आप लोग को भी लग रहा है, उन लोग और भी चाहिए जुडिमा फेस्टिवल। सो शायद नेक्स्ट ईयर भी हम लोग यहाँ पे जुडिमा फेस्टिवल रहेगा, क्योंकि सिर्फ कमेटी नहीं, गाँव वाला लोग, गुंजुंग कॉन्स्टिट्यूएंसी का लोग ये जुडिमा फेस्टिवल करके बहुत अच्छा लगता है, अच्छा लगा, इसलिए तो सब साथ देखे हम लोग ये फेस्टिवल तो अच्छी तरह से कर पाया है। This festival we organized in 15 to 20 days, within 20 days. So we don't have much time to prepare. But then next day we are hoping that we will bring a famous singer from outside, a famous celebrity from outside. The main objective of the festival, that is to promote Judima, a local traditional brew of the Dimasas which has unique taste and holds a very important role in Dimasa community from childbirth till death. It has been the effort of the organizers to promote community tourism so that local people are mostly benefited by outsiders getting opportunities to have a glimpse into the traditional life of the people here. The main objective of the program is not only to promote Judima, but also to highlight all the age-old traditional culture of the Dimasa community. तो अभी डिमासा में आएगा, one, two. Come on, everyone, clap. Hey! Ang majangdao, ang majangdao. Thaidu kidney saoniya, ani lophuya. Ni hai gari thalabakhe, nududu ang ningkhe, hamjaodu ang ningkhe, hamjaodu ang ningkhe, nangjaodu ang ningkhe, khani waisodu. Ning jang ang jonglaiba, o ajang, o ajang. To kisala Dimasa. क्या दुख पीड़ा होला कि क्या हो? प्यार मेरा दीवाना, दूर कोई हमसे ना हो जाए। Come on. रात नशीली, मस्त समाए, आज नशे में गुंजन यहाँ है। रात नशीली, मस्त समाए। ऐसा इंतजार पूरे जुनून से किसी एक शख्स के लिए किया जा सकता है। उसी शख्स को सभी याद करो, उसी शख्स को सभी याद करो और सुनो ये गाना छू लो by The Local Train. As part of the festival, a rock concert was held on the conclusion day where several local artists and bands performed. जरा सा दिल में दे जगह। अभी सबसे पहले यहाँ का डिमा हासाओ का पब्लिक और आप लोग को जो दूर दूर से, अंदर अंदर से सब डिमा हासाओ को इतना अच्छा से दिखाता है, सब चैनल को धन्यवाद देता है। और जुडिमा फेस्टिवल जो चलाया, ये आज से 5 साल हो गया और उसके बाद में पहले हाफलोंग में था, आज अभी थोड़ा अंदर जगह, एक एक जगह से दूसरा सब जगह में भी डेवलप होना चाहिए। उसी हिसाब में हम लोग का सीएम साहब का सोच और जो चला रहा है उन लोग का सोच और ऊपर से हम लोग का यहाँ का लोकल एमएसी साहब नुजित खेमप्राई जी, उसका इनिशिएटिव से सब कुछ इतना गैदरिंग भी हुआ और दुनिया डिमा हासाओ को हम लोग दुनिया का एक मैप में आगे लेके जाने के लिए कुछ एक कदम आगे बढ़ा, मेरा सोच वो है। और बाकी लोग का जो जितना भी इधर में गेस्ट आया, आज से शायद 10 दिन जितना भी चला, बाहर बाहर से भी आदमी लोग आया, सबका भी यही मानना है कि डिमा हासाओ बहुत सुंदर है और डिमा हासाओ में और भी टूरिज्म के लिए और भी बहुत कुछ कर सकता है। वही बात है। हाँ, उन लोग को दोबारा नेक्स्ट टाइम जब भी होगा, खाली जुडिमा फेस्टिवल नहीं, हम लोग का डिमा हासाओ में फैल्कन फेस्टिवल बोलिए, वुशु बोलिए, जुडिमा फेस्टिवल बोलिए, इसी तरह बहुत कुछ फेस्टिवल होता है। पानीमूर में आगे दिन में और भी रिचुअल प्लेस एक, पहले से हम लोग को डिमासा, मतलब उधर में साल में एक बार उधर में प्रोग्राम होता है, उसमें भी हम लोग करेगा, तब में भी सबको भी हम वेलकम करने मांगता है और सब भी आइए और डिमा हासाओ को सुंदरता में आगे लेके जाने के लिए मदद करिए। Dinini program khe ang ning sne dance khlaihi, baihi, First, Kemprai Twins. ये दिसंबर 18 को ओपनिंग किया ये जुडिमा फेस्टिवल, ये गुनजुंग कॉन्स्टिट्यूएंसी, हमरा कॉन्स्टिट्यूएंसी में। और हम लोग का ओपनिंग सेरेमनी में तो हम लोग का चीफ गेस्ट, हम लोग का NC Hills autonomous council का सीईएम साहब, बाबूलाल गोरलोसा भी आया। और उस दिन खाली जुडिमा फेस्टिवल का यह नहीं है, हम लोग का पैराग्लाइडिंग भी ओपनिंग किया। हम लोग का यहाँ हेरिटेज आईबी, वीर संबोधन फोंगलो IB, British time का एक तो आईबी रिनोवेशन किया, उसका भी ओपनिंग किया। और बहुत कुछ ऐसे ओपनिंग किया। हम लोग का डिमा हालाम दावगा memorial park opening किया। और 10 दिन ये जुडिमा फेस्टिवल चलाया। आज last closing ceremony है। आज क्लोजिंग सेरेमनी में हम लोग का chief guest Biswajit Daulagupu EM sir, irrigation in charge होते हुए आया। हमारा tourism in charge Manjit Naiding MAC होते हुए आया, बहुत अच्छा लगा। और हम रिक्वेस्ट करता, ये 10 दिन जुडिमा फेस्टिवल, ये जुडिमा फेस्टिवल में 10 दिन में जितना बाहर का टूरिस्ट लोग आया, हम लोग को दिल से रिक्वेस्ट करता, जितना कर सकता है उन लोग भी, ये हम लोग का डिमा हासाओ को टूरिज्म के लिए एक्सप्लोर करने में हेल्प करो, उन लोग सोशल मीडिया में भी डालो। और हम आशा करता है ये जुडिमा festival next year में और अच्छा से करने भी सकेगा। Reporting by Pankaj Timung and Suresh Barman, Borail News.